TuitionoThangmani Lamao Lama Kasuwi Deger Surwi Butharjakha class 10 Poriwi Tongnai Khoroksa Sikli mung Tania Borua Obahakeno Tania Boruano Deger Surmani Yagulo Shakshak Bototer Rawi Thinani Chaitokha Kartiknat Mungai Khoroksa Sikla Pati mung Tangsal Phungo Kanchanpur Thanani Post Office Road Amsayo Tangsal Phungo Kanchanpur Hatio Patika Kashawana Masingsa Patimo TuitionoThangmani Lamao Lama Kasuwi Deger Surwi Butharjakha class 10 Poriwi Tongnai Khoroksa Sikli mung Tania Borua Obahakino Tania Boruano Deger Surmani Yagulo Shakshak Bototer Rawi Thinani Chaitokha Kartiknat Mungai Khoroksa Sikla Pati muni yagulo khorok nino Kanchanpur Shakhamno Gotalangai Thangka Police Phiaba Tania Borua Mungai o Sikli no thika hni shaka saknani rok Koktumao Saimangka Salburumni haike Tangsal Phungo tuition masterni nogo thangnani bagai nokni ongkhormani Kanchanpur Bazar ganao tongnai Tania Borua Mungai Kanchanpur class 12 school class 10 Poriwi tongnai Sikli Phiaba Kanchanpur Hatini post office road ni boni library buskango sokbai kheno Tania Borua no Lama Kasuwi gana giniwo tongnai borok sislaibe sini sikangno Tania Borua Deger Surwi Khiklai Rekha Kartiknat Mungai Khoroksa Sikla Kartiknat Kanchanpur Hatini kaisa stationary phalno labor Pati muni koktuma mankheno amsayo thango sogika Kanchanpur Thanani Police Pati muni yagulo khorok nino Kanchanpur Shakhamno Gotalangai Thangka Police Phiaba Tania Borua Mungai o Sikli no thika hni shaka saknani rok abo hakino Kartiknat no Butharjakha Dormonogor Hangkolni Shakhamno go আগে কাঞ্চনপুর বাজারে রেঞ্জ অফিসের সামনে যতদূর খবর পাওয়া গেছে একটা ছেলে এক মেয়েকে স্ট্যাপ করেছে এবং তারপর নিজেরও সুসাইড অ্যাটেম্প করেছে নিজের গলা কেটে আমরা স্পটে এসেছি এবং এটা কী হয়েছে ঘটনা তা আমরা তদন্ত আচ্ছা স্যার মেয়ের নামটা মেয়ের নাম হলো তানিয়া বড়ুয়া আর কাঞ্চনপুর বাজারে ছেলের নামটা ছেলের নাম কার্তিকনাথ বাড়ি গোপালপুর আচ্ছা এখন কি তারা কি জীবিত আছে এখন দুজনের চিকিৎসাধীন পুরো ডিটেল এখনো পাইনি আচ্ছা Sikli no Deger Surwi Butharnai Kartiknat ni kami Kanchanpurni Gopalpur amsayo amsani lukurokni khakamu borok khorokni bisingo hamjaklaimani halokno tino patikhna obahaikiri masingsa patimung hnai Bureau Report Chini Khorang